Nyob zoo na tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Hnub no kuv Tub Zeb Phab Channel kuj zeem tau lub sij hawm los thaij ib qho video rau peb cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab cua no tau saib tau kooj ua ke thiab na. Ntawm no yog txiv ntxawm ob tug nyuj, nyob rau li ib hmos xwb kuj tau paj tag nrho peb tug nyuj nyob rau hnub no lawm na. Hnub no yog hnub xiab 2 lub 8 hli 2021 no na cov phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog peb lub xav Kaum Toos lub hiaj Thuam Ntsauv teem Xa Las ntawm no kuj tsis yog mob npeej kuj tsis yog mob dab tsi, tsis paub xyov yog muaj neeg los los yog xyov yog ua li cas ua na cov phooj ywg sawv daws na. Txaus tu siab kawg nkaus li tsis paub ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, ntawm no tsis yog mob veej tsis yog mob dab tsi dab tsi tiam no, xav lawv ib tuaj saib tag lawm yom. Xav lawv ib tuaj saib tag lawm thiab tsis paub los xyov yog mob veej los mob dab tsi paub li na. Txaus tu siab kawg nkaus li na cov phooj ywg sawv daws. Tam sim no tau poob li peb tug nkaus na, tau poob peb tug nyuj nkaus tiam sis tu siab kawg nkaus li cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no. Nyob li tam sim no peb tseem phais tus no thiab tshuav ib tug nyob ntawm no thiab na, tus ntawm no los peb tseem yuav tab tom phais xwb yom. Lub plab tsam tsam, nag hmo txiv ntxawm ho pub tsab rau noj xwb tiam sis mas kuj tsis paub xyov mob veej los yog mob dab tsi. Pub tsab tes peb Hmoob tes toj siab tes tej hnub ntuj los nag tes yus yuav tau mus txiav tsab rau los pub nyuj pub twm pub tsiaj tej yom, tiam sis mas tib pub pub ntau zaus lawm tes tsis ua cas na, tiam sis xyov yog muaj ib hnub nyob li hnub xiab ob no xyov yog ua li cas ua li pub nyuj rau xwb los yog nyuj ob ces poob tag nrho peb tug nyuj si lawm na. Txaus tu siab kawg nkaus cov phooj ywg na. Txaus tu siab kawg nkaus li ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws saum huab saum cua no. Tus txiv ntxawm los nws kuj tsis pom qab yuav los hais li cas rau peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws thiab txaus tu siab kawg. Ntawm no tsis paub zog xyov yog mob veej los yog xyov mob dab tsi, xyov tsam muaj neeg los los yog ua cas ua ho tau poob tag nrho peb tug nyuj nkaus na. 30 nas this xwb poob tag nrho peb tug nyuj, txaus tu siab kawg cov phooj ywg na. Tam sim no muab hlais khawb qhov nram hav no peb muab tus no tseev yom, muab tus no tseev, muab cov no faus cov tawv tej plab hnyuv tej muab faus rau, muab qhov ntsis ntshiv rau los sim no saib noj puas ua cas thiab na cov phooj ywg na. Zoo siab kawg nkaus thiab hnub no nej cov phooj ywg sawv daws ho tau los nrog kuv koom saib ntawm no. Txaus tu siab kawg nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau saum huab saum cua no nej, yog tias cov phooj ywg twg tau pom kuv lawm no thov ua pab tiv tam thiab subscribe tuaj rau kuv na, cov kwv tij phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua no. Nyob rau hnub xiab 2 lub 8 hli 2021 no tus txiv ntxawm no ib tug, ob tug nyuj lossis peb tug nyuj no tau poob lawm, txaus tu siab kawg. Nyob tshuav tus no thiab, tus no plab tsam tsam li qhov nej tau pom no, noj tsawb tag plab cia tsam no tuaj ces tuag 30 nas this xwb ces tuag kiag peb tug nyuj ua ke cov phooj ywg. Txaus tu siab kawg nkaus li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob txhua tus nyob rau saum huab saum cua no. Tu siab kawg tsis pom qab yuav hais li cas thiab nej cov phooj ywg sawv daws yog tias nej nyob rau sab teb chaws twg nej ho muaj siab dawb paug no los ho xa ntsis lus tuaj rau kuv es kuv ho pab tshaj tawm rau saum huab saum cua no thiab rau los rau ntawm tus txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd ob tug, txiv ntxawm nkawd ob tug ua tij na, tus laus na cov phooj ywg na. Cov phooj ywg sawv daws txog tu siab kawg nkaus na. Peb hov tau na peb nqa rau yawm txiv saib, dawb liam ne yog cas ntse no ntag. Yog li no kuv thiaj muab thaij me ntsis no rau nej cov phooj ywg sawv daws tau nrog kuv saib nrog kuv koom saib. Txog tu siab kawg nkaus nej cov phooj ywg sawv daws nyob rau tim ub tim no, yog tias nej muaj siab dawb paug no los thov pab sau ntawv tuaj rau kuv thiab kuv ho muab tshaj tawm rau cov txiv ntxawm thiab cov niam ntxawm nkawd lawv cov ua tij cov laus sawv daws thiab kom txhob nrog peb txhob tu tu siab thiab yom. Yog li no kuv muab thaij me ntsis no rau nej cov phooj ywg sawv daws tau nrog kuv saib nrog kuv koom ua ke xwb, mam sib ntsib dua nawb.